Brơi abih bang kơ ană ƀôn sang đa tar ƀar lŏn ala kơ ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna, ƀing mơnuih ñu iâu Khmer Krôm, hăng mơnuih Yuan anai lĕ pơsua kơ tơnao ia. Yua anŭn anŏ ia anai lĕ ană ƀôn sang gơ̆ kiăng ngă mơdê, lĕ pla mơdê, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, trŭm pluh thŭn laih. Kơ tơlơi lŏn ala ơi yă kơ đưm đă hlâo adih. Samơ̆ ră anai kơnuk kơna lĕ, lŏn anai lĕ, ñu thuộc kơ lŏn mơnuih kơnuk kơna, ñu hmâo bàn giao kơ mơnuih mơkăn laih. Yua anŭn tơlơi bàn giao kơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang gơ̆ anai hiư̆m pă lĕ, ñu thông qua ană ƀôn sang mơ̆. Yua anŭn hrơi anai hmâo tơlơi rŭng kơ ană plơi pla mĕt wa, mơi brơi ih ƀuh sa tơlơi video. Yua anŭn rĭm ƀôn rĭm anih anai lĕ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh ôh, ƀu hmâo lăng tin tức ôh, kăn lăng lĕ kơ tơlơi pơhing krăp hrơi mông. Anai lĕ dŏ mưč mač lĕ bơni kơ Đảng Cộng sản Việt Nam tơlơi hiam klă ñu lĕ thâo kĕ kri ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn mĕt wa tơlơi pơhiăp anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anai. Anai, ƀơi anai. Anai, mĕt wa. Anai. Ơ yă. Bọn ôn nó chui mơ cái về yua hlan đây tật chia chân này, lẩu về mà quay chia chân thì bọn ôn. Bia anai kơ tong ta ja kơ ană ƀôn sang dua. Chia chân này, lẩu về mà quay, về mà quay chia chân thì đấy. Bọn ôn chui mơ mà về. Video anai dŭm hrơi lĕ kơ ka hmâo pơčah mông anai, hmâo pơčah đĭ mông anai. Bọn ôn chui mơ. Sơi kơ wai wai đấy nè. Ông ta chẳng có thầm thầu ớt. Ông ta quay chia chân này, bọn ôn chui mơ. Anai, ană ƀôn sang. Quay chia chân, quay chia chân, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai. Khăp ƀôn sang anai ñu lĕ, anai yơh. Quay mất lắm đây, tất cả anh thơ tôi nói sơi quay, quay đấy, anh thơ. Tôi chắc đấy. Đi mai bây giờ. Tui anŭn mơ̆ ih ƀuh kơ tơlơi video ƀơi lŏn hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ta ƀuh, anai ñu hiư̆m pă ruă pran jua mơ̆. Ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh kơ tơlơi ƀing Yuan anai ñu ngă mơsĕ anai. Anŭn ta kơ mơi pô grăp mơnit mông mơi dŏ ƀơi anih mơ̆n, ƀơi rup anai lĕ mơi mơđung lĕ mơi, ƀuh mơ̆ tơlơi hrơi mông ơi mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang anai lĕ lu mơnuih ƀu kiăng tŭ ư kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng prăp mĕt tơlơi ur krao. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdơ̆ng, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi sa jơlan dơ̆ng kơ tơlơi video, ƀing kơnuk kơna anai lĕ ñu găn ƀing mơnuih ană ƀôn sang, rô anai lĕ ƀu brơi, ñu cưỡng chế lŏn ala ană ƀôn sang mĕt wa. Mĕt lăng anai. Làm việc bên Việt Nam vậy nè, công an Việt Nam làm vậy nè. Ta có một mình hả? Kêu người qua hai ba xe nè. Nếu mà giỏi á, nếu mà giỏi đi bên Trường Sa Hoàng Sa. Trường Sa Hoàng Sa đấy, lấy nhân viên đi Trường Sa Hoàng Sa đánh với Trung Quốc đi. Đừng đánh gì người, tôi là người dân là một mình thôi, rồi dân ta có một mình á, mấy ông mắc cỡ ta không? Nè. Người làm việc bên Việt Nam vậy nè, công an Việt Nam làm vậy nè. Ta có một mình hả? Kêu người qua hai ba xe nè. Nếu mà giỏi á, nếu mà giỏi đi bên Trường Sa Hoàng Sa đi. Lấy dân quân đi Trường Sa Hoàng Sa đánh với Trung Quốc đi. Đừng đánh gì người, tôi là người dân là một mình thôi, rồi dân ta có một mình á, mấy ông mắc cỡ ta không? Nè. Người làm việc bên Việt Nam vậy nè, công an Việt Nam làm vậy nè. Ta có một mình hả? Kêu người qua hai ba xe nè. Nếu mà giỏi á, nếu mà giỏi đi bên Trường Sa Hoàng Sa đi. Lấy dân quân đi Trường Sa Hoàng Sa đánh với Trung Quốc đi. Đừng đánh gì người, tôi là người dân là một mình thôi, rồi dân ta có một mình á, mấy ông mắc. Tui anŭn yơh kơ mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ abih bang bruă mĕt wa, tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu ngă tui anai kah ană ƀôn sang ta, tơdah ƀing ih lăng ih ƀuh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hiam mơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană plơi pla hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăo tui mơ̆ng tơlơi phiăn ñu lĕ dân giàu nước mạnh, ñu kơ ñu lĕ. Lŏn kơnuk kơna, laih dơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang kiă kriê. Đất đai của dân ñu lĕ, nhà nước quản lý. Pơ hiư̆m pă đất đai của dân, nhà nước quản lý, nhà nước hăng đất đai của dân lĕ prŏng. Yua tui anŭn yơh, Tui hloi ñu mă, hlâo ñu kiăng kiaŏ tơlơi phiăn. Ñu kiăng mă lŏn, ƀôdah khai thác lŏn. Kiăng hiư̆m pă ñu khŏm tơña yơh, pô kiă kriê lŏn anŭn, pô phŭn lŏn ala anŭn. Pơ lĕ đất của người dân, anai yơh. Lŏn ala anŭn ƀôn sang. Yua hơget lĕ ñu ƀu abih bang hlâo bruă ñu ngă ñu ƀu thông qua dân ôh. Tui hloi ñu kiăng ngă, ƀơi anŭn ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo lĕ, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Ih ƀuh mơ̆? Ñu ƀu brơi. Či ƀai dân kiểm tra, či ƀai dân giám sát. Tơdah ih nao ur krao, ñu mă ih, tơdah ih lĕ ñu mă lŏn, ñu lĕ ih pă. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai ană ƀôn sang kơnơ̆ng ngă hma đôč, ñu nao pô djă klŏ, djă ghê, djă phao, djă khiêl, djă čăm ƀing mơ̆ng hma mơdê dih yơh. Mơ̆ tơnao ia dih ñu ngă, ih ƀuh yơh. Yua anŭn či ƀai lĕ. Xã hội Việt Nam pơtlaih đĭ piar tơlơi phi ƀơ̆ng lĕ. Či ƀai. Người dân lĕ thường, ñu lĕ, khăp kơ kơnuk kơna lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla. Kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai lĕ kiăng tơ ih ƀuh klă thâo pơmĭn mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tui kơmơi hmư̆ thông tin Yuan pia sơ qua kơ tơlơi ană tring ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anih Đắk Tô. Laih dơ̆ng truh Đắk Nông, Lâm Đồng. Laih dơ̆ng hmâo lu mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ƀu tŭ ư ôh ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kiăng mă lŏn lĕ ană ƀôn sang. Brơi ñu yap mơnuih mơ̆ng miền Bắc hmâo 3000 kơ mơnuih trốn di cư dŏ ƀơi anih Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu trốn ƀơi anih hiư̆m pă, ñu thông qua plơi ƀơh. Thông qua mơ̆n ană ƀôn sang ñu ƀu thông qua ôh. Anŭn mơtam mơtam hăng ană plơi pla Đêga ta lĕ brơi tơ ih ƀuh klă kơ tơlơi tar ƀar hăng tơlơi hơdip. Lĕ abih bang bruă hơdră kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klum kơ kơpul djuai mơnuih hơdip ră anai arăng tui sem hăng tơlơi keh kăl. Arăng ƀu ư ôh kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu lợi dụng quyền, lợi dụng hiến pháp, lợi dụng tuyên ngôn độc lập kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu plư quốc tế. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang hơnai ră ñu hmâo quan tâm sa mơta tơkơt ôh. Thậm chí hơnai hiư̆m pă. Tui Tô Lâm ñu djă bruă hơnai, djăp anih hăn tăm thâo yơh. Lăm sa hộ tring ñu Yuan jing sa tỉnh, ih ƀuh. Mă huyện, pơƀut sa tỉnh, tỉnh, huyện hmâo tah. Laih dơ̆ng hơnai gah Đắk Gia Lai, pă ñu dưm lĕ Bắc Ninh. Pơ ƀing Gia Lai phŭn dơ̆ng pă ñu dưm, ñu dưm tui hloi ñu dưm phara phara či ƀu thâo abih, jing ñu sum yên hua abih bang mơnuih lŏn ala Tây Nguyên jing phara phara, ƀu hmâo tỉnh tui hlŏng Pleiku hmâo ta. Mơ̆ng anai pơ anăp kơnơ̆ng Ƀuôn Thuột kăn hmâo mơ̆n. Ñu dưm pha pơ tring sa luč. Yua kơ ñu ngă, ñu ngă anŭn kah ñu kiăng quản lý abih bang bruă prăk anŭn, ană ƀôn sang lĕ ñu jing wơ̆ ƀơ̆ng prăk ană plơi ană tring, lĕ wơ̆ kơ lĕ ñu xóa sổ kơ mơnuih người dân bản địa. Tơm čroh noh lŏn ala čư̆ čan laih dơ̆ng ñu plih anăn ñu abih mơ̆ng anai pơ anăp. Tui čư̆ Drung ih phao ñu dưm, čư̆ Drung ƀu hmâo dưm, čư̆ Drung tŏng, ñu dưm mă ñu yua kơ ñu dưm hăm rŏng. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng lu anih pơkŏn dơ̆ng kơ lĕ ñu dưm phara phara kơ tơlơi hơdră kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn ană ƀôn sang Đêga tơdah mơ̆ng anai hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ƀu tỉnh thức ôh kơ abih bang bruă ñu ngă ană ƀôn sang kơnơ̆ng rai luč yơh. Dah mĕt wa khua mơdơ̆ng plơi pla dŏ čar Mi dih, ƀu hmâo ƀing pơ Thái, ƀu hmâo ƀing pơ Mi dih. Laih anŭn ñu huă ta mơ̆ng hlâo dih laih. Yua anŭn hơnai ñu dŏ rŭng pơmă ƀing pơ Thái, rŭng ƀing pơ Mi dih. Ñu hiư̆m pă ĕp mơ̆ng kơ chiến thuật kơ ñu či kiăng pơdjai abih bang. Nao pơ Mi ƀing ayŏng adơi plơi pla pơ Mi ñu brơi ƀing glĕ tai sai kơ ñu, laih dơ̆ng brơi ƀing mục sư, ƀing hrăm nao ngui pơ Mi dih, laih dơ̆ng ngă ruă ruê tơlơi đaŏ pơ čar Mi dih. Laih dơ̆ng rai pơ Thái anai brơi ču hlŏk mơ̆ng anai, ƀing tị nạn mơ̆ng Thái anai mơ̆n. Ñu kiăng plư, plơi pô ƀơi ñu kiăng ngă ñu prai dih. Yuan yơh. Tiết dần dần anŭn. Kơ tơlơi pơdră pơbrư̆ ñu kiăng prai ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ tơlơi hơdip anai abih bang bruă brơi ta ih thâo răng. Tơdah ƀing ih thâo răng ƀu hmâo phara lĕ mơ̆n. Ñu ngă pơdjai kơnơ̆ng ană ƀôn tơlơi sang plơi pla ta pô. Tơdah ih thâo laih ñu ngă tơ anŭn hiư̆m pă ih ngă, tơdah ih dŏ kriăp anai ih djai djai laih. Anŭn brơi ta ih nao pă, ta ih dŏ pă, ta ih nao pă, ih thâo ur, thâo mơdah đĭ kơ tơlơi sat Yuan. Thâo năm thưr, kơ tar ƀar lŏn ala brơi ƀuh klă, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lan tràn kơ tơlơi ñu kiăng prai ƀing mơnuih tui ngă bruă hiam. Laih dơ̆ng kiăng pơrŭng ƀing mơnuih dŏ thâo khăp mơnuih lŏn čar. Anŭn ră anai ih ƀuh mơ̆n ñu hil pơmă ană ƀôn sang ta, ta nao lĕ tơlơi độc lập, ñu kiăng nao kơ tơlơi tự trị. Kẻ thù ană ƀôn sang Đêga ta dua ƀơi anai. Sa, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, dua, Cộng hòa, ƀing Yuan hải ngoại anŭn. Dua ñu tơ kơ mơruai lu wơ̆t. Eo kŏ, eo jŭ, ƀuôn kơkuh sel đôč. Samơ̆ mơ̆ng anai pô hlơi thâo răng, pô anai čơdip yơh. Ta anăm mĭn ôh, ih lĕ kâo mŭt kơ Yuan, kâo ngă cộng sản, ngă ayăt cộng sản, ayăt asâo cộng sản lah. Kâo prai ană ƀuôn sang Đêga kâo hmâo tơlơi hơdip hmâo. Mơ̆ng ră arăng yap ih asâo anŭn. Ñu pơdjai ih mơguah tlam ñu pơdjai mơ̆n. Yua kơ kâo mơ̆ kiăng lĕ tui ih thâo laih. Asâo hmâo lĕ čơnap ôh. Groh mơ̆ng blung klang ră brơi ih ƀơ̆ng. Rơkiao mơ̆ng hmâo klang ră tah, kiăng tah ră čuh ƀơ̆ng lĕ. Ñu hmâo nua lah. Anŭn kâo mơ̆ mơtă ayŏng adơi plơi pla met wa khua mơdrŏng ƀuôn sang, brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Brơi ih thâo răng. Ră anai ayăt lĕ grăp mơnit, grăp mơnit, grăp mông. Hơnai kiăng prai ană ƀuôn sang Đêga ta. Samơ̆ ră anai ñu ta huĭ ƀing anih pơphat kơđi đôč. Rơngiao mơ̆ng pơphat kơđi ană ƀuôn sang Đêga ta ƀu huĭ ôh. Yua phat kơđi lĕ tơlơi nao, tơlơi kih kar pô, tơlơi phiăn, tơlơi phŭn lŏn ala Đêga ta pô. Yua anŭn ñu ta huĭ ră anai. Anai ih thâo pơ Mi tơ dŭm čô ñu tui ĕp hơnai, ñu kiăng glưh hĭ. Cộng sản, cộng hòa ñu ĕp, akŏ kô. Ih ƀuh ñu dŭm hơnai. Dŭm ƀing tơpul đaŏ met wa khua mơdrŏng ƀing anŭn soh ñu dŭm. Samơ̆ ƀing anŭn hơnai ană ƀuôn sang Yuan yua mất lòng tin laih ƀing ñu. Ƀuôn sang ƀu lăng tơ ñu tơ kah dŭm ană ñu dŭm anŭn. Ƀuôn sang lăng dŏ mơnuih dŏ phrâo ngă anai. Mơnuih thâo mơgŏp, mơnuih thâo ngă tơpul kual hơjăn. Anŭn ană ƀuôn sang lăng. Anăm mĭn ôh lĕ cộng sản, ƀing ană ƀuôn sang dŏ lăng ôh ƀing anai lah ngă mục sư lah, pô ƀing anai lah khua, ƀing anai pô thôn krŭ mơ̆ng đưm lah, arăng dŏ lăng tơ ñu lah, hmâo, arăng ƀu lăng tơ ñu. Anai ană ƀuôn sang ƀu lăng tơ ñu. Arăng lăng ih ƀing mơnuih kual hơjăn anŭn arăng lăng tơ anai. Anŭn mơ̆ mơtă mơtăn tơ anŭn met wa. Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, khua mơdrŏng ƀuôn sang khăp ƀing čem lăng. Bơni abih bang, tơdah ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê, ƀu tŏm mơnum kơ ƀu găl ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Rơkâo ih mơ̆ bình luận kah pha lu mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai. Kơkuh bơni ƀuôn sang.